Herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz, ne çekiyoruz sen söyleme. Aylardır merak ediyorsunuz. 2,5 ay oldu ya. Doğan 2,5 ay satıldı oldu. mı? Şu anahtarı bile elime almayalı 2,5 ay oldu ya. 2,5 ay. Artık şu garajı bir açalım da arabanın yüzünü göreyim artık ya. Şahin'i aldık. Şahin'imiz de burada. Şahin'imiz burada kardeşim. Onu da çek. Sıkıntı olmaz. Çek. Bakın burada duruyor. Gariban Şahin'imiz yatıyor. Doğan'ımız da garajda yatıyor. Yerinde duruyor mu bakacağız artık. Açalım bir garajı. 2,5 ay oldu. 2,5 ay. 2 ay zaten garanti oldu da. 3 aya az kaldı. 3'e yaklaşmıştır belki. Reis bakalım duruyor ne yapıyor. Yes. Görünmeye başladı. Bir de marş yaparız kanka. 2,5 ayın ardından bakalım. Evlat nasıl çalışacak? Evet. Hiç açasın gelmedi kanka, ne güzel yatıyor. Açalım bir brandayı. Artık daha da meraklandırmayalım. Yes. Birkaç toz moz olmuş ama o kadar da olur artık. Jant lastik şeyde biraz inik. Havası biraz inik. Jant kapağı yok çünkü şu şahısta takılı bu. Bunda takılı. Şahin lastikler kötüydü. O anda kullanmadığım için sök tak yaptık 2 dakika hemen. Vallahi var ya özlemişim kanka ya. Şey açalım da için havalansın. Kameraman gel. Bak kumandası biliyor, gel lan açıyoruz. Full nostalji. Bir şey demiyorum, gel kokla şunu. Bir kere kokla. Bir kokla. Paspas yok arabada. Paspas bir şey yok. Havlu serdik. En son yıkamıştım arabayı. Torpidoda böyle bezler var. Sağdan açtım arkadan. Az çıktı arkadaşlar, bir rahat izlesin. Tamam. Anlatmaya gerek yok Ömer. Arka. Hadi oradan al istiyorsan ya. Motor açayım bir. Yağına suyuna bakalım, bir çalıştıralım artık. Artık bu çalışmayı hak ediyor. Benzini fullleyip bırakmıştım. Şahin'den sonra var ya, sıfır araba gibi geliyor şu gözüme. Radyatörümün suyuna bakalım. Suyumuz full antifrizli ve tam. Sıkıntı yok. Yağına bakalım kanka, 2 dakika. Adam mikrofiberle bezle şey siliyor, yağ siliyor. Zenginler. Allah. Ufak bir iş kazası. Yağımız tam. Sıkıntı yok. Rengi de güzel. İlk günkü gibi. Araba hakkındaki düşüncelerini alalım. Uzun bir zaman sonra senin de gözlerine bir değişiklik geldi mi araba? Ben bile özlemişim. Vallahi çok özlemişim arabayı. Bir daha koklayayım ben. Bir tedavi olayım. Gel aynı. Kankam gel arka koltuğu da çekelim. Burada hiç çekmiyor. Üstte. Alıver ya, ne diyeyim. Çekecek de bir şey yok gerçi. Arabada teyp bile yok. Paspassız. Naylonlarımız gene duruyor. Reis çalışacak mı, ne diyorsun? Vallahi bakalım. Anahtarımızı bir takalım. Paspas yok, o yüzden yere değmemeye özen gösteriyoruz. Aracımız enjeksiyonlu. Benzin pompasında sesi geldi. Benzinimiz de full. Reis basıyorum marşa. Hazır mısın? Hazır. Dur lan, camları da açak.
Araba havalansın ya. Ay maşallah. Kanka yarımda çalıştı la. Osuruma maşallah. Çalışmayacak mı sandın lan? Maşallah maşallah. 2,5 aya göre süper marş kanka. Geç almadı yani. Hemen aldı. Tüm aksamımız çalışıyor kardeş. Motor lambasına kadar. Kameraman bu arkadaş. Şey yapmış, biri mutlu olmuş geçen. Kameramanı gördüm, artık rahat ölebilirim. Kanka garajdan çıkak da duman gelmez, egzozu kokusu. Yes. Vallahi özlemişim kanka ya. Satalım kanka sana. Kanka takas yapalım benim motorla. Kanka yapalım. 55.000 liraya hayırlı olsun. Sağ ol. Lastiklerimizi değiştireceğiz. Şimdilik arabayı kullanmadığı için bekletiyorum. Lastikler değişecek. Bu üzerinde gelen orijinal fabrika jantları. Bunlara yeni bir lastik alınacak. Burası iyi ama diğer taraf inik. Diğer lastikleri de hepsi hava kaçırıyor. Bu şekilde inik. Doğanımıza ben zaten yeni jant lastik almıştım. Takas yapacağımız motoru da gösterirsen. Aynen. Yeni jant lastik aldık ama bunları Şahin'e kullanıyorum günlük bindiğim için. Şahin'in lastikleri kötüydü. Evlat jant lastiksiz kaldı ama sıkıntı yok. Buna yeni bir jant lastik alacağım. Bakalım. Bir şeyler yapacağız. Araba biraz çalışsın. Biraz bir sağ sol yaptıralım bir. İleri geri hareket etsin. Daha sonra tekrardan kaydı açacağız. Burada kanka kapat da. Tamam. Çalışıyor demez misin? Çalışıyor. Kanka sisleri falan açınca bakmayın. Hepsi çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Doğan'a sattın mı? Doğan duruyor mu? Doğan durmuyorsa abonelikten çıkacağım. Takipten çıkacağım. Bırakacağım. Ya nasıl diyeyim? Buna kıyılır mı kanka ya? Şöyle bir makineye kıyabilir misin sen olsan? Kıyamam kanka vallahi. Vallahi binmeye kıyamıyorum, öyle söyleyeyim. Bak gittik Şahin aldık. Tuday'ı verdik. Tuday da gitti lan. Bak Tuday aklıma geldi ha. Tuday da gitti. Aman aman gel. Aklı yeni zaten, onda sıkıntı yok. Bakımlar, bujileri, yağı, suyu, antifrizi hepsi zaten yeni. Onda da sıkıntı yok. Başka ne diyeyim ki, her şey tam arabanın. Sıkıntısız. Daha sık çalıştırmaya deneyeceğim arabayı. Vakit buldukça. 2,5 ay arayla değil de artık daha da sık çalıştıracağım. Benzini full. O benzin biraz bitsin. Ona bir yenileyelim. Yeni benzin katalım. Aradaki farkı görüyor musun? İkisinin. Biri benzin yüzü görmüyor. Diğeri de LPG yüzü görmüyor. Gel kanka. Teybimiz yok ama kasetlerin hepsi daha duruyor torpidomuzda. Nostalji. Şöyle detaylı çekelim içine. Bütün aksamımız aktif. Lambaları da bir yakalım. Parklarımızı açalım. Reis Şahin mi Doğan mı? Tabii ki de Doğan. Tabii ki de reis değil mi? Aynen.
Enjeksiyon olduğu için kendi ayarlıyor rölantisini. Biz karışmıyoruz. Her şeyi kendi yapıyor. Kanka bunu bir de yarım saat ben havalandırırım sonra. Kafayı çarpma ama. Vallahi izlemişim. Kanka bir de buna şey yapalım. Artık kaç ay sonra olur bilmiyorum. Bir dışarı çıkartırız sana. Biraz yürüsün araba. 6 ay sonra yine video gelir. Hareketsiz kaldı bayağı. Bu evlat her gün yolda da bu çıkmıyor hiç. Kanka neden uzun süre çalıştırmadın? Kanka artık yaz geldi, işe başladık. Araba yatıyor yani. Pek geldiğim gittiğim yoktu. Gerçi Doğan'ı da götüreceğim buradan da. Uzun süre vakit olmadı, öylesiydim. Hani çalıştırmışken bir çıkar dolaşırım diyordum. Jant lastik bir değişmesi lazım ya. Onun için uzun süre yatırdık arabayı. Yani pek iyi değil yatırma işi. Usta da bizim kendi ustamız da şey dedi. Hani kapağın açılmasına kadar gidiyor işte benzin durduğu için. Uzun süre aynı benzin kaldığı için. Yani ara sıra çalıştırmak şart. Hep yatırmak da iyi değil yani. O yüzden artık biraz daha sık çalıştıracağım arabayı. Zaten çalışmasında şu an bir sıkıntı yok maşallah. Yarım da çalıştı kanka, bir sıkıntı yok yani. Sadece biraz daha fazla çalıştırmak lazım. Bir şey yaparız kanka, jant lastik atarız buna. Zaten başka bir şeye ihtiyacı yok ki. Yere böyle yatırmaya devam. Şeye götüreceğim zaten bunu, şehir dışına. Burada bırakmayacağım arabayı. Ne yapmaya? Kanka burada bırakmayacağım ya. Yazın iş yerindeyim ya. Yani garajda kalmasın böyle. Bura kanka şu gördüğün şey yazın ateş gibi oluyor içeri. Bir de arabanın üzerinde branda var. Neden branda var onu da söyleyeyim. Kapalı garajda. Kediler falan giriyor çünkü. Şu aralardan falan kaçıyor bir yerlerden. Yani üzerini çizmesin diye branda çekiyoruz. Hem o tentenin verdiği sıcaklık, yaz sıcağında bir de o branda içeri ateş gibi oluyor. Arabaya da bir zarar gelsin istemiyorum. O yüzden buradan götüreceğim arabayı. Bir gelip gittiğinde Şahin olacak işte. Bu efsane kıyılır mı ya? Bunu satmadık tabii ki de, duruyor araba. Sadece biraz dedik meraklandıralım. Biraz beklenti olsun diye. Sürpriz olsun. Kanka ben bir stop edeyim de az bir şey daha çalışsın, stop edeyim, sonra havalandıralım, videoyu bitiririz orada. Bu kadar çalışma yeter bugünlük. Benzinin hepsini bugün bitirmeyelim kanka, kafayı dikkat edin. Aracımız bu şekilde. Aynı şekilde yatmaya devam. Koruyoruz, saklıyoruz, brandasını çekiyoruz. Böyle bakıyoruz. Biraz havalansın sonra geri örteceğim arabayı. Evet arkadaşlar, bugün kapanışı Ömer kardeşim yapıyor, kameraman. Bugün kameraya ben geçtim son dakika. Çok rahat pişmiş gerçekten. Kanka buyur, kapanışı yap sen. 2,5 aydır çalışmıyorduk demiştik zaten. Evet. Ben nasıl konuşayım? 2,5 aydır çalışmıyor dedi. Evet arkadaşlar, ben size hemen açtık. Türkçe çevireyim. 2,5 aydır aracımız çalışıyor. Tercüme et. Kapıları açtık. Neden Evet. açtık? Neden açtık? Neden açtık? Sen sormadan ben Kapıları neden açtın? Lep demeden leblebi anladık. Evet. 2,5 aydır havasız. Evet. Bu kardeşimiz havalandırmıyordu. Peki naylonun bir sıkıntısı oluyor mu kardeşim? İçi kötü kokuyor mu? Kokmuyor. Kokmuyor. Değil mi? Yönlendiriyor. Kokuyor mu? Kokmuyor. Hani diyorlar ya, niye naylon duruyor? Biz böyle istiyoruz kardeşim. Biz böyle seviyoruz. Evet arkadaşlar. Bitir artık şu videoyu. Arkadaşlar para kazanmak için videoyu uzatıyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı. Evet. Beğenmediyseniz yine like atmayı. Abone değilseniz abone olmayı. Aboneyseniz abonelikten çıkıp yine abone olmayı. Bildirimleri açmayı. Şuradan. Bir dakika, tam nereden? Evet. Şuradan. Bakın şuradan. Şuradan abone olun. Abone olun. Abone Evet. oluyorsunuz. Sonra bir tık daha yapıyorsunuz. Zile basıp zile basıyorlar herhalde. Öyle bir şey, Aynen. muhabbetler de var. Video gelince size hemen bildirim geliyor. Evet. Ne yapacaksınız? Videoya gidip hemen izleyeceksiniz. Bravo kardeşim. Doğan'ın videoları artık sen çek. Ben Şahin'le devam ediyorum. Sana bir kanal açıyoruz. 80D666 diye. Ders videoları da anlatacağım. Ders, mimarlık, her türlü videoları burada bulabilirsiniz. Doğan'ımızın son durumu bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi aracımız aynı şekilde yatıyor. Yatışa devam. Naylonları üzerinde. Paspassız, teypsiz. Aküyü de sökeceğim kanka ya. Aküyü de sökelim. Bir yok aldım. Her şeyi yerli yerine duruyor. Aynen böyle. Kitapçıklarımızı aldık arka camın önünden. Brandayı çekeceğiz. Aracımızı yatırmaya devam. Buna bir dediğim gibi bir jant lastik gelecek. Yine aynısından orijinal. Üzerindekiler fabrikanın zaten, boyanacak. Başka da hiçbir şey gerek yok. Antifrizi, yağı, suyu, buzisi, hava filtresi, benzin filtresi, aklına ne gelirse her şey zaten yeni. Allah şükür bir sıkıntımız yok.
Videomuz bu kadar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like atmayı Like atın. Tamam beni çek. Ne yapsınlar Hadi kanka? eleme. He. Like atmayı unutmayın. Like, Bir de evet. beni çekiyor.